Hoy, Snickers presenta la confirmación a la magia. Luego de hacer algunas pruebas, Snickers finalmente entró a la magia, ganando mucho dinero, comprándose un departamento, lamentablemente volviendo a sus adicciones. Hola de nuevo, un socio se ha burlado de ti por tus aspectos, dice que no sos la gran cosa y quiso ponerte una prueba, mata a 4 polis y cállale la boca. Espera, qué mierda. Bueno, será una buena prueba para agarrarle más la maña a esto, que vengan nomás. Puta madre, ¿por qué demoran tanto en venir? Felicitaciones, el socio se calló y dejó un poco de pasta para vos, al final te la daremos, ve a los teléfonos para más misiones. Ok, estoy teniendo algunas complicaciones, espera por favor. Un amigo está en peligro, ve a ayudarlo por favor, antes que se vaya con Kaiosama. Ok jefe, voy enseguida, estos policías me están jodiendo mucho. Puta madre, Harry ha explotado en 1000 pedazos, véngalo matando a su asesino, apúrate antes que se escape. De acuerdo jefe, lamento mucho la pérdida. Muchas gracias, acabaste con ese hijo de fruta, recibirás una gran cantidad de dinero, ve a los teléfonos para más misiones. Ok jefe, gracias por el aumento. Hay algunas armas en un edificio cercano de acá, ve a las coordenadas señaladas y recoge el cargamento de ahí. Está bien, ¿qué será ese cargamento? Fantástico, ahora llévalo al garaje de nuestro amigo, necesitamos ese cargamento. De acuerdo. Grandioso, gracias por tu trabajo y el coche, aunque necesitará algunos arreglos. Ve a los teléfonos para más misiones. Ok, ojalá lo puedan arreglar. Nos acaban de soplar que nuestros rivales tienen un cargamento en una furgoneta de helados, ve a robarlo, rápido. Una furgoneta de helados, qué raro. Es una trampa, Sniffles, no salgas del coche si no explotará, avanza hasta el garaje de nuestro amigo, él se encargará del explosivo. ¿Cómo que? Bueno, mejor no me distraigo. Muy bien, te salvaste por muy poco, tienes una suerte bárbara, recibirás un aumento por las molestias, dirígete a los teléfonos para más misiones. Ok jefe, no se preocupe, fue una buena experiencia de pánico.
Un amigo ha dejado un maletín detrás de la iglesia, ve a recogerlo, y no me preguntas qué hay adentro, no querrás saberlo. Ok, pero con eso me haces que quiera saber aún más qué hay ahí dentro. Muy bien, ya lo tienes, ahora llévalo a las coordenadas que te enviamos, y quédate ahí a esperar al receptor. De acuerdo. Perfecto, ahora quédate ahí, espera que venga el receptor y después síguelo, pero que no te vea. Ok, jefe. Felicitaciones, acabas de culminar tu última misión, es esta zona, presiona la flecha para seguir con esta aventura. Está bien, jefe, tengo muchas ganas de seguir con esta locura. Dichosa eres tú, muchas veces lo sé, no te importan los demás. Y quieres todo hacer a tu manera, porque te comportas así. Y como una ilusión prefieres tú vivir en el pasado que se fue. La gente te daña, no lo comprendes y te hacen llorar, angustiada estás.